Azul, azul fell-awen s umata, kunwi d kunemti i yuɣen tanumi teṭṭafarem Tamaziɣt Musawi. Ansuf yes-wen ɣer ccbaḥa n yiles akked yidles amaziɣ. Uɣaleɣ-d ɣur-wen i tikkelt nniḍen, ad wen-d-awiɣ awal akked lmeɛna-s neɣ d unamek-is. Ssarameɣ ad yi-d-tḍefrem alamma d taggara, ssarameɣ daɣen ad tilim tgerrzem. Nekk, ḥemdullah, gerrzeɣ. Ihi, ad ken-awiɣ ass-agi ɣer yiwet n tmacahut neɣ yiwet n teqsiṭ daɣen d tameẓyant maḍi, d acu s waṭas n unamek. Qqaren-d zik, zik-nni yella yiwen n ugellid yeḥkem s lmut ɣef yiwen unesram neɣ lminwizi neɣ aneǧǧar daɣen, neqqar s teqbaylit aneǧǧar, s tmaziɣt neqqar-as anesram. Ssarameɣ ad as-tecfum i wawal-agi, lminwizi s teqbaylit neɣ s tmaziɣt anesram. Ihi ad awen-d-awiɣ tamacahut am akken i wen-d-nniɣ, yeḥkem ɣef unesram-agi s lmut. Akken yesla s isalli-agi, yuɣal-as d targigit, yuɣal-as d tugdi d lxuf, ur yeṭṭis ara iḍ kamel, yettneqlab deg wusu. Tenṭeq-d tmeṭṭut-is, terwa leɛqel, tenna-yas i yergaz gen ḥala ayen yuran i yettɛeddin. Yenna-yas amek akkagi? Yenna-yas meɛna atan yeḥkem fell-i s lmut. Tenna-yas ma yeḥkem neɣ ur yeḥkim ara, ala ayen yuran ara iɛeddin. Tenna-yas sers idis-ik tegneḍ, tiwwura n Ṛebbi ldint ma yebɣa weḥnin. Akken yesla i wawal-agi, tiwwura n Ṛebbi ldint, tusa-d akken nnesma ɣer wul-is, yertaḥ, igen. Ur d-yekkir ara ṣṣbeḥ neɣ tanezzayt almi yesla i usqerbeb n yiɛessasen n ugellid-nni, rzan-d ɣer-s s axxam. Akken yesla i usqerbeb-nni s zzerban, tewwet-it lxelɛa, yemmekta-d i t-yettrajun, yemmuqel akka yir tamuɣli ɣer tmeṭṭut-is am akken txedɛeḍ-iyi, ass-iw aneggaru neɣ iḍ-iw aneggaru sɛeddaɣ-t di tguni. Ihegga-d ifassen-is i wakken ad s-qqnen leqyud-nni, i wakken ad t-awin. Nnan-as d acu i k-yuɣen akka ayen? Yenna-yas ihi d acu, ayɣer d-usam? Nnan-as nebɣa ad ɣ-txedmeḍ aṣenduq i ugellid-nneɣ yewweḍ leɛfu Ṛebbi. Temsa teqsiṭ n ugellid yeḥkem ɣef winna yemmut, yura Ṛebbi d netta ara yemmten di ddunit diri leḥmaq. Ḥala ayen yuran i yettɛeddin, acḥal n wid ttxemmimen, ttxemmimen, ffɣent tirga-nsen mxalfa. Nekkni nettḥebbir, Ṛebbi yettḍebbir, ama saɛd-is deg win yeṭṭfen deg ufus n Ṛebbi, yehwa-yaɣ kan nciṭṭin. Ṛebbi frant irkelli, ihi serreḥ i waman ad lḥun, ddunit d ddunit kan, ur telli d ayen nniḍen. Syagi si taddart Iwaqquren tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ssarameɣ teɛǧeb-awen teqsiṭ n wass-agi neɣ tamɛayt n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen am yal tikkelt, ur yettɣellut ara, texsirem kra ma yella tekkam ɣef j'aime neɣ tḥemmlem-tt. Tkumantim-t wen-temmed akken ad ẓreɣ belli tfehmem-tt neɣ tegzam-tt. Tezzuzrem-tt i yimeddukal-nwen, i twacult-nwen, i wakken ad lemden yid-neɣ awal n tmaziɣt d ccbaḥa n yidles amaziɣ. Ǧǧiɣ-awen sser akked liser, ar tufat ma yebɣa bab n yigenwan.